Ven por saca tu aquí moto tu eléctrica. moto eléctrica, que no necesitas ni licencia. Ven que no tienes que sacar seguro, ven que no tienes que sacar tecnomecánica, ven que te puedes meter por la circunvalada a 35 kilómetros por hora, por el carril rápido, y te importa una verga los carros que vienen atrás, que no sabes de señales de tránsito, que te vuelan los semáforos. Tú que vas por todas las vías de la ciudad aquí en Barranquilla, sin cascos, sin chalecos, sin una verga, llevando 2 o 3 personas en una motico que si tropieza una piedra te vas a estrellar, careverga, te vas a estrellar. No es que esté en contra del uso de las e-motos, de las motos eléctricas, porque al final el mundo va derechito, va hacia allá, todo gira hacia allá. Pero papá lindo, tú estás en Colombia. Ey, ¿cómo se te ocurre a ti, careverga, que en Barranquilla te van a dejar tener una moto y el tránsito te va a dejar libre? No, ey, en Colombia desde el 2017. Desde el 2017 rige la resolución 160 que determina qué necesitas tú, careverga, para tener una moto eléctrica, una e-moto en el país, Resulta que desde el 2017 está vigente la resolución que toda moto eléctrica comprada antes del 2017 no necesita ni matrícula, ni seguro, ni tecnomecánica. Y si fue importada, pero fue vendida antes del 2020 igual. Pero ¿qué ocurre? Que a partir del 2020 todas las motos necesitan ser matriculadas. Todas las motos necesitan tener seguro y tecnomecánica. No es que tú andas por el hijo de puta ciudad, por el barrio sin casco, sin chaleco, volándote los semáforos, vas a estar libre. No, deja de creer que con esa motico que sacaste a 72 cuotas, tú estás exento de multas. Olvídate de ese cuento.